Ib tsoom phooj ywg na, hnub no peb yuav tuaj mus daus ntses na, nej nrog peb mus saib seb peb yuav mus daus ntses lom zem thiab tau ntses npaum li cas. Nej nrog peb mus saib kom thaum pib mus kom txog rau thaum xaus seb peb tau ntses thiab lom zem npaum li cas na. Peb tuaj txog rau ntawm cawm Hav Liaj na, peb cov poj niam tuaj mus daus ntses na, hnub no laj laj nyob dhau hnub li, hnub no tuaj mus kiag no tid lawm. Peb mus daus ntses ua ke. Peb tuaj txog rau qhov no lawm, muaj ib co nplej twb siav siav daj rhuv li no lawm na. Ib tsoom saib na, muaj tej yim ces lawv twb hlais tag li no na. Npaj qhov muab pawv cia ces ntaus coj mus noj lawm xwb lauj. Txog rau ntawm hav dej no na, peb yuav daus tus kwj deg no na, peb yuav muab cais kom tu ces peb yuav daus tus kwj deg no. Ntxim muaj ntses kawg nkaus li thiab na. Peb xuas av thaiv thaiv qhov no ces peb yuav daus yav no lawm nrad. Fab kawg thiab, xyov yuav ua cas thiaj tau noj. Txog txij yuav tau noj los yeej sab kawg thiaj tau noj ntses. Nej nrog peb saib seb peb yuav txhom thiab puas yuav muaj ntses. Tuaj nrog peb daus ntses thiab sib txeeb ntses daus seb leej twg ho yuav daus laib npaum li cas. Cov no ces yog cov tuaj tib co tuaj daus ntses ib yam. Tab tom daus ntses seb seb. Kuj tsis muaj dab tsi li thiab, tus no mus khuaj. Rau lub pas pem no na. Peb tab tom toov qhov no, peb yuav rau lub pas pem toj pem no. Thaum peb cais tau tu no lawm, tau daus li no na, daus li no, ob leeg daus. Cov cais los tseem cais tas zog, cov daus los kuj daus tas zaj tas zog thiab. Dej no kuj loj kawg thiab, yuav daus li twg thiaj li tu. Ob leeg daus li no na, coj nqig na. Ob leeg daus no mas kuj sai xwb, tej zaum tsis ntev xwb peb yuav tau txhom thiab lauj. Nquab thiab, yuav tau txhom tiag tiag lawm. Ib tsoom saib na, nquab los mas ntses kuj nti nplij nploj pem thiab. Ib tug pam dum no na, tsoom saib lawm, yog tus mas ua cuag no xwb, los zem tas tas. Hauv lub hnab no twb tau ob tug pam dum lawm na. Tus no ntxim thiab ces peb tug os. Plaub tsib tug. Muaj pam dum kawg na, tsoom saib na. Mas los zem kawg nkaus li. No peb daus nquab kiag na. Ib tug na nyab phom ob tiag, nyab phom. Yog nkag kiag nram koj os. Pam dum. Tus nkawd muab tsis laib no yog pam dum na. Kawg nkaus li na. Nquab zus nquab zus lawm ces kuj pib muaj ntses zuj zus lawm thiab. Pam dum los? Ib sij laib ib tug ntses xwb. Tom peb muab siab tuaj daus los muaj ntses npaum li no na. Muab lub vim cug li no, txawm hais tias muaj ntses los muab lub vim thiaj li tsis txom nyab nyuaj na. Ib tug thiab lauj. Muaj ntses pam dum kawg na. Tsoom saib na, ntses coob tas npaum li no na, nti xi nim li no xwb na. Pam duv coob tas tas li ib tsoom, coob tshaj plaws li pam duv na. Ua, hnub no peb muaj hmoo tshaj plaws peb tuaj txhom lawv lub pav no, ntses mas thiaj txawj coob. Pam duv coob tshaj plaws na, nkag zom zaws rau puag pem xwb na. Tsoom saib na, tsis pub los txhom la. Ua, coob tiag tiag, nej zom zaws rau puag pem xwb lawm. Ntawm no na muaj ib tug pam duv nyob ntawm no, nyob tim no na. Nyob puas pom? Ua, loj tas tas nkag rau hauv no lawm. Taub hau nyom dub lug no na. Taub hau dub lug dub lug no na. Ua, lom zem tiag tiag, ntses coob tshaj plaws lawm. Lub pas no muaj hmoo tshaj plaws peb thiaj tuaj txhom tau. Ntses mas lam zom zaws rau pem xwb. Coob kawg nkaus li lawm. Ua yog puag pem, lub qhov puag pem no mas coob kawg. Los daus lub tshiab lawm na. No lub tshiab peb daus twb yuav nqhuam thiab. Li ntawd ib pliag zoj no nej mam nrog saib seb peb ho yuav txhom ntses thiab puas muaj ntses puas yuav lom zem no na. Tuaj ntxim li muaj kawg thiab os. Thiab na, twb tsis tau nqhuab los twb laib ib tug pam duv lawm. Yog li ntawd tub loj cas ob niag. Ua, kuj loj kawg nkaus li thiab na. Tas lawm ces peb yuav los mus tsev lauj. Yuav los mus kom ti nkaus puag pem lub hav zoov pem no ces peb mus ntawd rau sab laug lawm tod. Peb yuav los mus tsev lawm xwb na, tsoom saib na. Vam thiab cia siab hais tias peb yuav sib ntsib dua nyob rau lwm zaj.